Nyob zoo na, hmo no peb tua ib tug me nyuam npua me peb noj. No ces niam tais hluas lawv tuaj, ces peb tua ib tug me nyuam npua peb noj. Ib tug me nyuam npua me me em no, peb noj na. Khaws ib txhais tes khaws xwb. Khaws kiag ib daim xwb. Li los, khaws kiag li ko los. Pem no ci pob kws thiab rhaub kua taub, hau kua taub ua kua tsuag, muab lub taub hau ua kua tsuag. Tias muab tsheb tso saum nkoj tuaj. Peb tab tom txhov nqaij na, yuav tos yawm txiv, tshuav ib tug yawm txiv me tsis tau tuaj txog thiab, tos tuaj txog peb mam noj. Tej zaum yuav 8 moos tej ntawd mam tau hmo noj. Tab tom no, tab tom rau tau hmo lawm, yuav npab daug noj lawm, peb rooj mov rau peb noj hmo lawm cov phooj ywg. Peb cov lauj kaub tais diav txawb puag lug nram no. Ob phaj no, ib phaj nqaij qaib, ib phaj nqaij npua. Noj dog dog dig li no xwb na. Tsaus ntuj twb tsis pom kev zoo li. Thaum ob rooj no peb tab tom yuav noj hmo na. Noj mov, peb tshaib tshaib plab ces tsis tau thaij li ces peb twb noj tas, twb noj tas ob rooj ua ntej lawm. Rooj no yog rooj lawv qab xwb, cov no cov los lawv qab. Thov txim rau cov phooj ywg sawv daws na, hmo no ces npaj tau hmo noj lig lig, tsis nco thaij thaum peb noj hmo coob coob rau peb sawv daws saib li os. Thaij tau tsawg tsawg ib qho tsis cuag qho los peb sawv daws lam saib nawb.